Maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN Macau Domin Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál iha edisaun ba loron kmanek ida-ne'e. Iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita atu ita haree hamutuk tópiku ida ne'ebé mak la sees hosi ita, tópiku ida ne'ebé mak ladún estrañu ho ita-nia moris loroloron nian. Dala barak ita kestiona kona-ba ai-han moris ninian. Dala barak ita kestiona kona-ba elementu sira ne'ebé mak bele halo ita moris, bele halo ita hala'o ita-nia atividade ho kbiit, ho moris ne'ebé mak foun. Tan ne'e mak iha reflesaun ida-ne'e ha'u hakarak dada ita-nia atensaun atu ita reflete hamutuk kona-ba ai-han lalehan nian ka ai-han mundu ninian. Ita ko'alia kona-ba ai-han loroloron ninian, ne'e nu'udar nesesidade ne'ebé mak esensiál ba ema nia moris. Sé de'it moris presiza ai-han. Maibé iha momentu kmanek ida-ne'e, dala barak ita haluha atu halo reflesaun ba ita-nia salvasaun klamar ninian. Dala barak liu ita nu'udar umana, ita preokupa naresin ho ai-han isin nian de'it. Ai-han espirituál ka ai-han salvasaun ba ita-nia klamar nian, dala barak ita nunka kestiona, ou dala barak fora hosi ita-nia ajenda da reflesaun moris ninian. Tanba ne'e mak iha momentu kmanek ida-ne'e, ita koko atu haree sentidu hosi ai-han lalehan nian no ai-han isin ka ai-han mundu ninian. Nu'udar ema ita labele nega katak ai-han ne'e importante. Nu'udar elementu ida ne'ebé mak forma ita-nia an, elementu ida ne'ebé mak halo ita hetan kbiit, elementu ida ne'ebé mak bele halo ita halo atividade moris loroloron nian. Jesus Kristu iha ninia Sagrada Eskritura sira, dala barak nia hanorin mai ita atu ita la moris de'it hodi buka ai-han isin ninian ka ai-han mundu ninian. Ita ko'alia kona-ba ai-han isin ka ai-han mundu ninian, ne'e ligadu ho elementus sira hotu-hotu ne'ebé mak sai esensiál ba ita-nia moris. Ita ko'alia kona-ba ai-han ne'ebé mak ita han loron-loron, ita mós ko'alia kona-ba osan, rikusoin, matéria, no ekonomia sira ne'ebé mak sai elementu ida ne'ebé mak suporta ita-nia progresu da vida. Elementu sira ne'ebé mak ita ko'alia sobre nesesidade isin nian, klaru katak ita buka no importánsia ba ita-nia moris. Maibé nu'udar sarani, nu'udar kristaun ne'ebé mak di'ak, ita la moris ba buka de'it ai-han isin ninian. Maibé ita moris hodi buka mós ai-han espirituál, ai-han salvasaun nian ne'ebé mak bele halo ita moris hanesan Maromak nia oan loloos. Ai-han espirituál ne'e mak saida? Ai-han espirituál ne'e mak wainhira ita moris hodi tau de'it ita-nia konfiansa, hodi tau de'it ita-nia fiar iha Maromak. Ai-han ida ne'ebé mak ita buka ho ita-nia fiar. Ai-han ida ne'ebé mak ita halibur ho ita-nia fidelidade. Ai-han ida ne'ebé mak ita hetan wainhira ita hosik Maromak sai nu'udar Salvadór, sai nu'udar redensaun ba kristaun, ba sarani katólika sira. Presiza ita konsiente no ita reflete katak nu'udar ema, ita presiza buka mós ba ita-nia moris ai-han espirituál ninian. Ai-han ida ne'ebé mak halo ita la'ós bosu, depois hamlaha fila fali, maibé ai-han ida ne'ebé mak bele halo ita bosu, tanba Maromak nia grasa ne'ebé mak nunka mais menus hosi ita ne'ebé mak fiar iha nia. Tanba ne'e mak moris nu'udar ema, maneira ida ne'ebé mak ita tenke halo, ita tenke esforsu ita-nia moris mak buka uluk dalan perfeisaun da vida, ou ne'ebé mak ita hanaran santidade Maromak ninian. Ita ko'alia kona-ba dalan santidade Maromak nian. Dala barak ita hanoin katak santidade ne'e buat ida ne'ebé mak dook, fora hosi ita-nia moris, buat ida ne'ebé mak la'ós ema hotu-hotu bele hetan. Dalan ida ne'ebé mak ba de'it sira ne'ebé mak santu, ka sira ne'ebé mak moris loos iha sira-nia moris tomak. Ne'e hanoin ida ne'ebé mak la loos, bele dehan. Tanba saida? Maromak nunka halo diskriminasaun ba ema. Dalan perfeisaun da vida, ka dalan santidade Maromak nian, dalan ida ne'ebé mak priviléjiu ba ema fiar-na'in sira. Ita-nia atitude da vida, ita-nia maneira da vida, ou ita-nia hahalok, atitude moris loroloron nian, sai hanesan prosesu ba iha santidade Maromak ninian. Ita-nia hanoin sira, ita-nia atitude, ita-nia liafuan, buat sira ne'ebé ita halo iha ita-nia moris, liuliu relasiona ho ita-nia partisipasaun iha realidade moris loroloron nian, ou liuliu ita-nia sorumutu ho ita-nia maluk sira iha ita-nia moris loroloron nian, ida-ne'e mós sai hanesan prosesu santidade Maromak nian ba ita ema fiar-na'in sira. Carol Tonke, iha ninia reflesaun, nia dehan katak, iha ita-nia moris loroloron nian, ita labele nega katak ita hasoru provas ka ezame da vida oioin. Ita hasoru tentasaun, ita hasoru dezafiu, ita hasoru sofrimentu. Maibé sofrimentu, dezafiu sira-ne'e, wainhira ita hasoru ho sabedoria, wainhira ita hasoru ho virtude fé kristaun ninian, ida-ne'e sai hanesan krús, ida-ne'e mak depois sai nu'udar grasa salvasaun ba ema fiar-na'in sira. Reflesaun ida-ne'e atu fó hanoin mai ita katak santidade Maromak nian dala barak ita hasoru la'ós liuhusi buat ne'ebé mak fasil tuir ita-nia konsiderasaun. Santidade Maromak nian dala barak ita liu liuhusi hasoru provas ka ezame moris loroloron nian. Iha ezame moris loroloron nian, iha ne'ebá dezafia ita-nia komitmentu da fé. Dezafia ita-nia fidelidade. Dezafia ita-nia moris ne'ebé mak onestu, moris ne'ebé mak auténtiku, katak moris hosi Maromak de'it. Wainhira ita to'o iha etapa ida-ne'e, Maromak halo ona ita sai santu, Maromak halo ona ita sai soin ba ninia grasa ne'ebé mak nia tau ba ema fiar-na'in sira. Wainhira ita haree reflete ba ita-nia peregrinasaun da vida nu'udar sarani, dala barak iha esperiénsia oioin ne'ebé mak ita hasoru. Esperiénsia sira ne'ebé mak ita hasoru ne'e sai hanesan momentu, sai hanesan oportunidade, ka ou sai hanesan espasu ida ne'ebé mak atu lori ita ba iha perfeisaun santidade Maromak ninian. Tanba ne'e mak ita ko'alia kona-ba santidade ne'e ligadu direta ho ita-nia atitude moris. Ho saida mak ita halo, saida mak ita hatudu. Saida mak sai husi ita-nia ibun, saida mak ita hatudu ita-nia hahalok prátika, saida mak ita konkretiza relasiona ho ita-nia prezensa nu'udar umana, nu'udar sarani, nu'udar kristaun ida ne'ebé mak di'ak. Tanba ne'e mak belun doben sira, iha momentu kmanek ida-ne'e, dala barak Jesus manifesta mai ita, liuliu leitura santu sira ne'ebé mak ita bele rona iha sirkunstánsia da Páskua ninian ne'ebé mak ita tama daudaun. Jesus dala barak ko'alia kona-ba paun moris nian. Jesus dala barak ko'alia kona-ba paun moris nian ne'ebé mak tun hosi lalehan. Dala barak Jesus dehan katak sé mak han no hemu ai-han ne'ebé mak ha'u fó sei hetan moris rohan-laek. Ai-han ida ne'ebé mak Jesus hakarak hatudu mai ita mak ninia isin rasik. Katak ita fiar iha nia nu'udar Maromak nia Oan, ita prontu atu simu grasa ne'ebé mak nia fó mai ita, iha ne'ebá ita moris hosi ai-han espirituál nian, ai-han ida ne'ebé mak halo ita moris hodi la'o ba to'o iha santidade Maromak ninian. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Dala ida tan iha biban kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu fanun fila fali ita-nia konsiénsia. Katak ita la'ós moris de'it hosi ai-han mundu ne'e nian, maibé ita moris mós hosi ai-han espirituál ninian. Ai-han ida ne'ebé mak la'ós halo ita de'it moris de'it iha mundu ne'e, maibé ai-han ida ne'ebé mak halo ita moris eternu iha salvasaun Maromak ninian. Tanba ne'e maluk sira, mai ita haka'as ita-nia an, ita esforsu ita-nia an, aleinde ita buka ai-han mundu ida-ne'e nian, rikusoin mundu ida-ne'e nian, buat hotu-hotu ne'ebé mak ita presiza ba ita-nia moris, ita mós koko nafatin, haka'as nafatin ita-nia an, buka ai-han ne'ebé mak lori salvasaun da vida, salvasaun ba ita-nia klamar. Ai-han ne'ebé mak ita hetan de'it iha Jesus. Ai-han ida ne'ebé mak ita hetan de'it hosi grasa ne'ebé mak Maromak fó mai ita. Ita harohan ba Maromak atu iha ita-nia dezafiu sira, atu ita-nia difikuldade sira, atu iha ita-nia sofrimentu ka realidade moris loroloron ne'ebé ita hasoru, ita nafatin buka ai-han ida ne'ebé mak mai husi Maromak, ai-han ida ne'ebé mak halo ita moris hodi tau konfiansa iha de'it Maromak. Ita harohan atu Na'i rona ita, Nia mak halo ita suin ba ninia grasa sira hotu, ne'ebé mak Nia husik hela ba ema fiar-na'in sira. Amen.